Sadang ado kajaran kami di ateh oto dunsanak yo. Assalamualaikum, ambo Mak Bangkeh salalu bergabung basamo dunsanak dalam acara Baburu Sambia Bagurau. Kini ambo sadang barado di lokasi Ponton, Kabupaten Sijunjuang, dan mudah-mudahan ado kajaran, dunsanak bisa terhibur pulo, dan semoga dunsanak manonton adegan ambo nangko sadang barado dalam keadaan sehat-sehat walafiat sajo hendaknyo. Amin, amin ya rabbal alamin. Selamat menyaksikan. Yo sanak, kini kami di lokasi pagi sambia manunggu kajaran. Mudah-mudahan ado lewat babi di siko. Dunsanak terhibur dengan adegan kamera ambo nanti hendaknyo. Ayo, agiah lah, agiah lah. Sairiang balam jo barabah duo sijoli, Mak Sirambai jo Pak Sirambai mambawo anaknyo kamari, yaitu Bintang Madu. Aku mencintai dirimu tu nah, mencintai dirimu konyo ah. Ko salah muko basawak lah Mak Sirambai. Jan disawak-sawak jalan salah. Piara lamak cari sanak. Mudah-mudahan kajaran tu kamari sanak. Mantap, mantap! Lai, lai! Elo, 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 elo! Mantap, mantap! Mau bainai binatang! Nyo kicuah, kak, kamari kak apong kamera. Kak, nyo kiro kak kasuok ko, cek ko, kalau kanan tarang larinyo. Nyo lah kani lari dari ado dan berentai siko. Kiro kamari pe kamera. Anjiang nan apo tadi lah pulang kamari tadi nah, baliak kiliak. Lah baraliak tadi ka ngeja tu. Balang ilang deh ungko dak? Ha. Yo, yo, nah, dah ilang lupa ungko. Iko nan lain. Soalnyo. Tapi inyo maminta-minta. Ketek dia lah, Kak. Lai, lai, oi! Pasasak kuro, oi! Tampak cina cari dalam deh. Hah? Tampak. Kecek agak ka bawah ko lamak yo ateh ka jalannyo. Ni di sini spot yo. Ma? Di baliak tu. Yo cidang, cidang. Anjiang kak baru pulang aja siko den. Ni basi peteng, nan lupa ko. Iko kaya ka. Ni dari tadi nak mau cekau dah, nyo basi sibuk san. Eh, buka, buka, buka. Bato, bato, bato! Danga lu dak nyo kadang malintas, iko palintas bana untuak. Pas baru pulang nah, balang ilang kak di balang nan ciek lai ni mah. Nampak di sinan tadi kironyo masih pai liak nah. Nan kawan kaja. Ndak balang nan apo tu, ah? Balang nyo kumbang ni baru pulang tadi, nah, basobok lah, pai kiliak. Bato, bato, bato! Oi! Eh, Ring. Ring. Nyo baliak mari liak tang aia baliak nah. Iyo! Tampek antu lalu nah. Ka bawah, bawah dulu. Ndak baliak ka bawah, kamari pai ko nah. Bulek kamari pai ko nah. Terus, terus. Anjiang awak di kampek nah. Oh, kabek, kabek nyo tu, kabek nyo tu, cakak nyo tu ah. Taruih! Ma den anjiang tu mangarati di den dah. Ko karok kabek lah kan, yang kawan saya cakak eh. Kuah. Ah, kabek tu, kabek tu. Kabek yang gadang tu. Tos! Ambiak jalan baru-baru lai. Ah, para dunsanak pecandu Purbi, ya. Ah, kalau paruik litak di sore hari atau pulang baburu, Silakan makan katan di Silungkang. Yo. Yo. Katannyo santiang urang mambueknyo, nan mambuek pun kamek lo. Up. Taragak nak mamakan katan, makanlah katan di Silungkang, di siko tampek kito baranti, nan kamek-kamek palayannyo ai. Up, manis. Terima kasih. Ma nan litak bako, ma nan pulang baburu, bakaja taranak kito. Manakik Mak Sirambai magiah kito nasi di rumah. Makan katan dulu di Silungkang, yo. Yo, dunsanak, mako barakhir pulolah acara baburu kito pado sore kini. Ndak sore lai, dunsanak, pado malam kini, yo. Dan jikalau ado talabiah takurang, kami mohon maaf dan diakhiri wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.